Dros yr 8 wythnos nesaf, fyddwch chi'n dilyn fy nghynllun cardiofasgiolaidd, cardio, ac ymwrthiant, resistance. Bydd y cynllun hefyd yn dilyn rhaglen soffa i 5 km, a'r her yw i chi gymryd rhan mewn park run 5 km erbyn diwedd yr ymgyrch. Pwrpas y cynllun ymwrthiant yw i gryfhau'r cyhyrau, a byddwch chi'n dilyn 3 sesiwn ymwrthiant yr wythnos. Mae pob dydd Sul yn ddiwrnod gorffwys, rest day. Mae'n ddiwrnod holl bwysig fel bod corff a'r cyhyrau yn gallu ail adeiladu. Cyn i ni ymarfer, mae'n holl bwysig bod ni'n cynhesu'r corff. Mae hyn yn holl bwysig i wneud yn siŵr bod ni'n ysgoi unrhyw anafiad a bod ni'n barod i ymarfer. Mae hefyd yn bwysig bod ni'n tawelu'r corff ar ôl i ni ymarfer. Mae hyn yn dod â gyfradd y galon i lawr ac yn wneud yn siŵr bod ni'n anadlu'n arferol. Mae heddiw yn ddiwrnod ymwrthiant, felly gwnewch yn siŵr bod yna ddigon o le gynnwch chi, gyfeilwch yn eich trainers a ffotel o ddŵr a coni off. Mae'n bwysig cyn i ni ddechrau codi pwysau ar ddiwrnod ymwrthiant i gynhesu'r corff, felly offa ni. Yn y spot fel maen nhw'n gweud, codi'r pengliniau, bach yn uwch na'r cliniau, please, cefn yn syth, stumog mewn. Nawr, os ych chi lawr fan hyn, i ddechrau, mae hynna'n iawn, ond dyma beth i ni'n anelu at. Codi'r coesau, dechrau codi cyfradd y galon 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Fantastic. Mae'n bwysig ni fynd ati i codi gyfradd y galon nawr, felly jumping jacks offa ni. Nawr, os yw hyn yn rhy anodd, gewch chi camu mas i'r ochr. Gwnewch yn siŵr bod chi'n ymestyn y breichiau, cariwch ymlaen, neu os ych chi'n gwneud jumping jacks arferol, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Lyfli, da iawn. Sodle i penol. Mae'n wneud beth mae'n dweud, felly offa ni. Cicio nôl. Dyna ni. Anadlwch. Dwi'n dangos i chi o'r ochr. Sodle i penol. Os yw hyn yn rhy anodd i chi, gewch chi camu ar y bach. Ceisio sicrhau bod y sodle'n dod mor agos i'r penol a phosib. Offa ni. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Lyfli. Dyma squat sofa, felly traed ar led, jyst bach yn fwy llydan na'r cliniau, a gewn ni lawr. Nawr bwriad yw, yn bod ni'n trio rhoi penol ar y soffa neu'r gadair, a just stopio cyn. Mae'r pwysau yn y sodle. Gwthiwch lan, squeeze at y top, squeeze at y top. Gwnewch yn siŵr bod y stumog mewn. Cefn yn syth. Gwthiwch y penol yn ôl. Chi'n ei mor dda. Anadlwch. Da iawn chi. Ni'n llosgu calorïau fan hyn. Ni'n gweithio'r grŵp mwyaf o'r cyhyrau wrth i ni wneud y sgwat. Newch chi deimlo hyn, blaen y coesau, yn y quads, sef top y coesau. Wrth bod ni'n mynd mlaen, gewch chi ychwanegu poteli dŵr, a gewch chi gynyddu'r cyflymder. Daliwch ati bron yna! 2, 1, rhagorol, dyna ni. Dyma deadlifts, a mae'n bwysig bod eich ymddaliad, eich posture, yn gywir. Felly, neis ac yn gryf, stumog di signo mewn, ewn ni lawr, gwthio lan. Nawr, dyle bod plygiad bach yn y pengliniau, stumog di signo mewn. A'r holl bwynt yw bod chi'n gwthio gyda'r hamstrings, a rhoi squeeze i'r pelvis a'r penol wrth i chi ddod lan. Nawr, dyw'r boteli ddim yn mynd hyd at y llawr.
Mae'n mynd hanner ffordd lawr blaen y coesau. Squeeze at y top. Chi'n ei mor dda. Daliwch ati. Cariwch chi ymlaen, dwi'n mynd i ddangos yr ochr. Cadwch y cefn syth. Cefn syth. Gwthio ymlaen. Cefn syth. Gwthio ymlaen. Squeeze at y top yn dyfa. Dyna ni. Ac wrth gwrs, wrth bod ni'n symud ymlaen, poteli dŵr mwy o seis, cynyddu'r cyflymder, a gwthio. Bron yna, 2, 1, fantastic. Dyma standing bench press. Nawn ni godi'r breichiau a'i gwthio nôl a mlaen. Barod? Offa ni. Mi eisiau chi canolbwyntio ar eich ymddaliad. Gwnewch yn siŵr bod y pwysau yn y sodle. Gwnewch yn siŵr bod y pelfis ti tiltio i'r blaen. Signo'r stumog i fewn. Gwnewch yn siŵr bod y cefn yn syth. Ydych ysgwyddau ar bwys eich clistiau. Gwnewch yn siŵr bod eich gwddf yn hir, ysgwyddau i ffwrdd o'r clistiau. Rhowch squeeze i'r pelfeisiau wrth i chi ymestyn nôl. Shoulder blade squeeze, nod i'r blaen, a nadlwch. Da iawn ych chi, lot i'w gofio yn does. Cariwch ymlaen, chi'n gwneud mor dda. Wrth i ni symud lan, fe fydd y poteli dŵr na yn mynd yn fwy drwm. A nadlwch, squeeze. A dyna ni bron di gorffen, cariwch ymlaen, 3, 2, 1. Rhagorol, da iawn. Dyma ni pec deck. Ni'n mynd i weithio'r cyhyrau yn y chest, sef y pectorials, felly breichiau lan, a mae ymddaliad cryf gynnwch chi, mae'n siŵr. Newn ni, mewn, squeeze, mas, ryddhau. Barod? Squeeze, ryddhau. Squeeze, ryddhau. Na, mae'n bwysig bod y stumog di signo mewn, bod y cefn yn syth. Gwnewch yn siŵr bod eich ysgwyddau i ffwrdd o'r clistiau. Squeeze, ryddhau, dyna ni, daliwch ati. Ymddaliad cryf. Dwi'n mynd i ddangos i chi o'r ochr, cariwch chi mlaen. Squeeze, cefn yn syth, squeeze, a mas. Squeeze, a mas. Mae'n bwysig bod y benelyn yn aros yn uchel. Pidwch y gollwng y benelyn, mae hyn yn wrong. Mae hyn yn gywir, cefn yn syth. Daliwch ati. Squeeze, ryddhau. Squeeze, ryddhau. Na ni, da iawn chi. Chi'n gweithio mor galed. A chofiwch, gyda gwaith caled, deif llwyddiant. Bron di gorffen. 2, 1. Fantastic. Dyma front raise. Ni'n mynd i godi'r breichiau o'ch blaenau chi a chadw'r breichiau'n syth. Felly, hyd at yr ysgwyddau a lawr. Barod? Lan a lawr. Na mae'n bwysig bod chi'n rheoli'r symudiad. Ara bach i ddechrau, ac wrth bod ni'n symud trwy'r ymgyrch, dwi am i chi gynyddu'r cyflymdra a hefyd defnyddio poteli dŵr mwy o seis. Da iawn chi, na'r pethau i'w gofio. Newch yn siŵr bod y cefn yn syth, signo'r stumog i fewn, ysgwyddau i ffwrdd o'r clistiau, ac anadlwch. Dyma fe o'r ochr, cariwch chi mlaen, cadwch y cefn syth, y pelfis di tilto dan y stumog. Nawr ni'n gweithio'r anterior deltoids fan hyn, sef y cyhyrau ar blaen yr ysgwyddau. Chi'n mynd i edrych yn ffantastig mewn crysau tŷ dros yr haf. Anadlwch. Rheolwch y symudiad. I bron di gorffen. 3, 2, 1. A dyna ni, da iawn chi. Dyma bent over row neutral grip. Ni'n mynd i rhwyfo'r breichiau tra'n plygu o'r cluniau. Felly, plygu'r coesau, signo stumog i fewn, rhaid yn siŵr bod y cefn yn syth, a gawn ati. Dwi'n i chi wneud squeeze at y top. Dyna'r cefn fod yn syth,
Y pen, y gwddwg, a'r cefn gyd mewn llinell syth. Na i ddangos i chi mewn eiliad. Cariwch mlaen, chi'n gwneud mor dda. Gnewch yn siŵr bod y cliniau a'r pengliniau a'r traed gyd o dan ei gilydd. Squeeze at y top. Gnewch yn siŵr bod boteli yn gwynebu ffordd hyn ac wneud ffordd hyn. Gnewch yn siŵr o hynny. Un o'r ochr. Cariwch ymlaen, chi'n gwneud mor dda. Gwthiwch eich hun. A chofiwch, os yw hyn yn rhy hawdd i chi, gewch chi ddefnyddio poteli dŵr mwy o seis a gewch chi fynd yn gyflymach. Mae'r cyflymder dwi'n mynd ar gyfer dechreuwyr, cofiwch hynny. Squeeze at y top. Anadlwch. Cariwch ymlaen. Cadwch y plygiad yn y pengliniau. Squeeze at y top. Plygio'r cliniau. Squeeze. 5 eiliad i fynd. I bron na. 3, 2, 1. Rhagorol, dyna ni. Dyma twist bicep curl. Ni'n mynd i weithio cyhyrer deiben, sef y bicep. Felly, poteli mewn safle neutral, twist, a troi'r poteli tuag ata i. Barod? Lawr. Squeeze at y top. Safle neutral, troi'r poteli. Safle neutral, troi'r poteli. Got it? Da iawn. Reit. Ymddaliad cryf, stumog mewn, ysgwydau ffwrdd o'r clistiau. Dyna ni'n paratoi am y gun show. Squeeze at y top. Twist at y top. Safle neutral. Anadlwch. Nawr cofiwch, gewch chi ddefnyddio poteli dŵr mwy o seis wrth bod ni'n symud mlaen trwy'r ymgyrch a hefyd gewch chi gynyddu'r cyflymdra. Gwnewch yn siŵr bod y ffurf yn gywir a'ch ymddaliad yn gryf. Twist at y top, safle neutral. Un bach arall, chi'n barod. Squeeze at y top, lawr a ni. Da iawn i chi. Dyma lying tricep extensions. Ni'n mynd i orwedd a ystynnu cyhyr y tryffen wrth bod ni'n gorwedd. Felly, lawr â ni gan bwyll bach. Gwthio'r cefn mewn i'r mat. Poteli dŵr naill ochr, gwyddfyn hir. Rwy'ch lan, off â ni. Nawr, mae'n bwysig bod y benelyn yn aros yn gwmws lle ma fe. Peidiwch â symud y benelyn. Rheolwch y symudiad. Nawr mae'r squeeze yn digwydd wrth bod ni'n mynd i'r top fan hyn a wedyn ryddhau. Squeeze at y top. Nawr mae yna enw arall i'r ymarferiad hyn, sef skull crushers. So mae'n bwysig iawn bod chi'n dal y poteli yn gryf, so chi mo'n gollwng nhw ar eich gwyneb chi. Felly squeeze at y top, lawr â ni, rheolwch y symudiad, gwthiwch y cefn mewn i'r mat, stumog mewn. Dyle'r ysgwyddau bod i ffwrdd o'r clistiau, squeeze at y top, ryddhau, squeeze at y top, cynhesrwydd yn yr ysgwyddefyd, bron di gorffen, un arall, a dyna ni. Dyma'r lunge, a dyn ni am weithio'r coesau bob yn ail, pwysig iawn. Camu mlaen, pwysau yn y sawdl. Gnewch yn siŵr bod y penglin ddim yn mynd dros blaen y trad, ac wrth gwrs gnewch yn siŵr bod y coes wrth gefn ar gradd 90, oce? A wedyn gwthio nôl, a'i newid. Barod? Fe awn ni. Lawr, a lan, ar y bach. Peidiwch â phoeni os nad chi'n gallu mynd mor dwfn. Pwysau yn y sawdl. A dwi am i chi gario ymlaen nawr bod chi wedi gweld sut i wneud hi. Dwi'n mynd i droi i'r ffrynt, cariwch ymlaen. Da iawn chi wneud mor dda. Gewch chi ddal mewn cader os sy'n helpu chi. Chi'n wneud mor dda, cariwch ymlaen. Daliwch ati, fi'n gwybod bod rhain yn anodd. Gyda gwaith caled, deiff llwyddiant. Cariwch ymlaen, dwi am ddangos beth dwi'n disgwyl erbyn diwedd yr ymgyrch. Felly, cariwch chi ymlaen,
Poteli dŵr, naill ochr, erbyn diwedd yr ymgyrch, wrth i chi gryfhau. Bron yna, un bach arall. Rhagorol, da iawn. Dyma lying leg raises. Ni'n mynd i orwedd ar y llawr a ni'n mynd i godi'r coesau lan a lawr. Gweitho cyhyrau dwfn sydd yn y stumog. Ewch lawr gan bwyll, gwthio gwaelod y cefn mewn i'r mat, gwddwg yn hir, plygiad yn y coesau, rili bwysig bod hyn yn aros, ewn ni lawr a lan. Nawr, mae'n holl bwysig, ewch ara bach, ond peidiwch a gadael gap rhwng y gwaelod y cefn a'r mat. Anadlwch. Nawr, cariwch chi mlaen. Dwi eisiau dangos i chi beth ddylech chi ddim wneud. So, chi'n gallu gweld bod y plygiad yn y coes yn aros yr un peth. Twtsio lawr, codi lan. Mae hwn yn wrong. Na gyd i chi'n wneud yw plygu'r pengliniau fyna, so chi'n gweithio'r stumog. A mi chi'n gweithio'r transverses, chi'n gweithio'r pelvic floor. Cyhyrau really dwfn. Da iawn chi, cariwch ymlaen, fi'n gwybod bod hyn yn anodd. Bron yna, ymlaciwch gwddf. Bron di gorffen. Da iawn chi. Dyma pullover. Felly, ni'n mynd i weithio'r cefn a'r stumog, ewch lawr gan bwyll, codi'r botel, gwthio'r cefn mewn i'r mat, coesau di plygu, breichiau lan gyda'i gilydd, dal y botel yn sownd, symud nôl a mlaen. Nawr, mae'n rili bwysig bod gwaelod y cefn di gwthio mewn i'r mat. Dim gap rhyngthoch chi a'r mat, please. Hefyd, rheolwch y symudiad araf. Gwnewch yn siŵr bod chi'n rili gweithio wrth bod brych yn mynd nôl. Chi'n gweithio'r stumog, chi'n gweithio'r lats, chi'n gweithio'r breichiau, chi'n gweithio'r ysgwyddau a'r cefn. Bwysig iawn rheoli'r symudiad. Anadlwch, daliwch ati, chi'n neud mor dda. Wrth i chi symud ymlaen ar yr ymgyrch, dwi am i chi ddefnyddio poteli dŵr mwy o seis, a mae'n bwysig bod chi'n rheoli'r symudiad pob tro. Da iawn chi, chi'n neud yn ffantastig. Chi'n gweithio'n rili galed, da iawn. Lawr a lan, rheoli'r symudiad, ysgwyddau i ffwrdd o'r clustiau, bron wedi gorffen. 3, 2, 1. Rhagorol, da iawn chi. Dyma squat sofa, felly traed ar led, jyst bach yn fwy llydan na'r cluniau, a gewn ni lawr. Nawr bwriad yw, yn bod ni'n trio rhoi penôl ar y sofa neu'r gadair, a just stopio cyn. Mae'r pwysau yn y sodle, gwthiwch lan, squeeze at y top, squeeze at y top. Gwnewch yn siŵr bod y stumog mewn, cefn yn syth. Gwthiwch y penôl yn ôl. Chi'n ei mor dda, anadlwch. Da iawn chi. Ni'n llosgu calorïau fan hyn. Ni'n gweithio'r grŵp mwyaf o'r cyhyrau wrth i ni wneud y sgwat. Newch chi deimlo hyn, blaen y coesau, yn y quads, sef top y coesau. Wrth bod ni'n mynd mlaen, gewch chi ychwanegu poteli dŵr, a gewch chi gynyddu'r cyflymder. Daliwch ati, bron yna! 2, 1, rhagorol, dyna ni. Dyma deadlifts, a mae'n bwysig bod eich ymddaliad, eich posture, yn gywir. Felly, neis ac yn gryf, stumog di signo mewn, ewn ni lawr, gwthio lan. Nawr, dyle bod plygiad bach yn y pengliniau, stumog di signo mewn. A'r holl bwynt yw bod chi'n gwthio gyda'r hamstrings a rhoi squeeze i'r pelvis a'r penôl wrth i chi ddod lan. Nawr, dyw'r boteli ddim yn mynd hyd at y llawr. Mae'n mynd hanner ffordd lawr blaen y coesau, squeeze at y top. Chi'n ei mor dda,
Daliwch ati. Cariwch chi ymlaen, dwi'n mynd i ddangos yr ochr. Cadwch y cefn syth. Cefn syth, gwthio ymlaen. Cefn syth, gwthio ymlaen. Squeeze at y top yn dy fe. Dyna ni. Ac wrth gwrs, wrth bod ni'n symud ymlaen, poteli dŵr mwy o seis, cynyddu'r cyflymder, a gwthio. Bron yna, 2, 1, fantastic. Dyma standing bench press. Nawn ni godi'r breichiau a'i gwthio nôl a mlaen. Barod? Offa ni. Dwi eisiau chi canolbwyntio ar eich ymddaliad. Gwnewch yn siŵr bod y pwysau yn y sodle. Gwnewch yn siŵr bod y pelfis di tilto i'r blaen. Signo'r stumog i fewn. Gwnewch yn siŵr bod y cefn yn syth. Ydych ysgwyddau ar bwys eich clistiau. Gwnewch yn siŵr bod eich gwddf yn hir, ysgwyddau i ffwrdd o'r clistiau. Rhowch squeeze i'r pelfeisiau wrth i chi ymestyn nôl. Shoulder blade squeeze, nôl i'r blaen, a nadlwch. Da iawn y chi, lot i'w gofio yn does. Cariwch ymlaen, chi'n gwneud mor dda. Wrth i ni symud lan, fe fydd y poteli dŵr na yn mynd yn fwy drwm. A nadlwch, squeeze. A dyna ni bron di gorffen, cariwch ymlaen, 3, 2, 1. Rhagorol, da iawn. Dyma ni pec deck. Ni'n mynd i weithio'r cyhyrau yn y chest, sef y pectorials, felly breichiau lan, a mae ymddaliad cryf gynnwch chi, mae'n siŵr. Newn ni, mewn, squeeze, mas, ryddhau. Barod? Squeeze, ryddhau. Squeeze, ryddhau. Na, mae'n bwysig bod y stumog di signo mewn, bod y cefn yn syth. Gwnewch yn siŵr bod eich ysgwyddau i ffwrdd o'r clistiau. Squeeze, ryddhau, dyna ni, daliwch ati. Ymddaliad cryf. Dwi'n mynd i ddangos i chi o'r ochr, cariwch chi mlaen. Squeeze, cefn yn syth, squeeze, a mas. Squeeze, a mas. Mae'n bwysig bod y benelyn yn aros yn uchel. Pidwch y gollwng y benelyn, mae hyn yn wrong. Mae hyn yn gywir, cefn yn syth. Daliwch ati. Squeeze, ryddhau. Squeeze, ryddhau. Na ni, da iawn chi. Chi'n gweithio mor galed. A chofiwch, gyda gwaith caled, deif llwyddiant. Bron di gorffen. 2, 1. Fantastic. Dyma front raise. Ni'n mynd i godi'r breichiau o'ch blaenau chi a chadw'r breichiau'n syth. Felly, hyd at yr ysgwyddau a lawr. Barod? Lan a lawr. Na mae'n bwysig bod chi'n rheoli'r symudiad. Ara bach i ddechrau, ac wrth bod ni'n symud trwy'r ymgyrch, dwi am i chi gynyddu'r cyflymdra a hefyd defnyddio poteli dŵr mwy o seis. Da iawn chi, na'r pethau i'w gofio. Newch yn siŵr bod y cefn yn syth, signo'r stumog i fewn, ysgwyddau i ffwrdd o'r clistiau, ac anadlwch. Dyma fe o'r ochr, cariwch chi mlaen, cadwch y cefn syth, y pelfis di tilto dan y stumog. Nawr ni'n gweithio'r anterior deltoids fan hyn, sef y cyhyrau ar blaen yr ysgwyddau. Chi'n mynd i edrych yn ffantastig mewn crysau tŷ dros yr haf. Anadlwch. Rheolwch y symudiad. Ni bron di gorffen. 3, 2, 1. A dyna ni, da iawn chi. Dyma bent over row neutral grip. Ni'n mynd i rhwyfo'r breichiau tra'n plygu o'r cluniau. Felly, plygu'r coesau, signo stumog i fewn, rhaid yn siŵr bod y cefn yn syth, a gawn ati. Dwi'n i chi wneud squeeze at y top. Dyna'r cefn fod yn syth, y pen, y gwddwg
a'r cefn gyd mewn llinell syth. Na i ddangos i chi mewn eiliad. Cariwch mlaen, chi'n gwneud mor dda. Gwnewch yn siŵr bod y cliniau a'r pengliniau a'r traed gyd o dan ei gilydd. Squeeze at y top. Gwnewch yn siŵr bod boteli yn gwynebu ffordd hyn ac wneud ffordd hyn. Gwnewch yn siŵr o hynny. Un o'r ochr. Cariwch ymlaen, chi'n gwneud mor dda. Gwthiwch eich hun. A chofiwch, os yw hyn yn rhy hawdd i chi, gewch chi ddefnyddio poteli dŵr mwy o seis a gewch chi fynd yn gyflymach. Mae'r cyflymder dwi'n mynd ar gyfer dechreuwyr, cofiwch hynny. Squeeze at y top. Anadlwch. Cariwch ymlaen. Cadwch y plygiad yn y pengliniau. Squeeze at y top. Plygio'r cliniau. Squeeze. 5 eiliad i fynd. I bron na. 3, 2, 1. Rhagorol, dyna ni. Dyma twist bicep curl. Ni'n mynd i weithio cyhyrer deiben, sef y bicep. Felly, poteli mewn safle neutral, twist, a troi'r poteli tuag ata i. Barod? Lawr. Squeeze at y top. Safle neutral, troi'r poteli. Safle neutral, troi'r poteli. Got it? Da iawn. Reit. Ymddaliad cryf, stumog mewn, ysgwydau ffwrdd o'r clistiau. Dyna ni'n paratoi am y gun show. Squeeze at the top. Twist at the top. Safle neutral. Anadlwch. Nawr cofiwch, gewch chi ddefnyddio poteli dŵr mwy o seis wrth bod ni'n symud mlaen trwy'r ymgyrch a hefyd gewch chi gynyddu'r cyflymdra. Gwnewch yn siŵr bod y ffurf yn gywir a'ch ymddaliad yn gryf. Twist at y top, safle neutral. Un bach arall, chi'n barod. Squeeze at y top. Lawr a ni, da iawn â chi. Dyma lying tricep extensions. Ni'n mynd i orwedd a ystynnu cyhyr y tryffen wrth bod ni'n gorwedd. Felly, lawr â ni gan bwyll bach. Gwthio'r cefn mewn i'r mat. Poteli dŵr naill ochr, gwyddfyn hir. Rwychio lan, off â ni. Nawr, mae'n bwysig bod y benelyn yn aros yn gwmws lle ma fe. Peidiwch â symud y benelyn. Rheolwch y symudiad. Nawr mae'r squeeze yn digwydd wrth bod ni'n mynd i'r top fan hyn a wedyn ryddhau. Squeeze at y top. Nawr mae yna enw arall i'r ymarferiad hyn, sef skull crushers. So mae'n bwysig iawn bod chi'n dal y poteli yn gryf, so chi mo'n gollwng nhw ar eich gwyneb chi. Felly squeeze at y top, lawr â ni, rheolwch y symudiad, gwthiwch y cefn mewn i'r mat, stumog mewn. Dyle'r ysgwyddau fod i ffwrdd o'r clistiau, squeeze at y top, ryddhau, squeeze at y top, cynhesrwydd yn yr ysgwyddefyd, bron di gorffen, un arall, a dyna ni. Dyma'r lunge, a dyn ni am weithio'r coesau bob yn ail, pwysig iawn. Camu mlaen, pwysau yn y sawdl. Gnewch yn siŵr bod y penglin ddim yn mynd dros blaen y trad, ac wrth gwrs gnewch yn siŵr bod y coes wrth gefn ar gradd 90, oce? A wedyn gwthio nôl, a'i newid. Barod? Fe awn ni. Lawr, a lan, ar y bach. Peidiwch â phoeni os nad chi'n gallu mynd mor dwfn. Pwysau yn y sawdl. A dwi am i chi gario ymlaen nawr bod chi wedi gweld sut i wneud hi. Dwi'n mynd i droi i'r ffrynt, cariwch ymlaen. Da iawn chi wneud mor dda. Gewch chi ddal mewn cader os sy'n helpu chi. Chi'n wneud mor dda, cariwch ymlaen. Daliwch ati, fi'n gwybod bod rhain yn anodd. Gyda gwaith caled, deiff llwyddiant. Cariwch ymlaen, dwi am ddangos beth dwi'n disgwyl erbyn diwedd yr ymgyrch. Felly, cariwch chi ymlaen.
Poteli dŵr, naill ochr, erbyn diwedd yr ymgyrch, wrth i chi gryfhau. Bron yna, i bach arall. Rhagorol, da iawn. Dyma lying leg raises. Ni'n mynd i orwedd ar y llawr a ni'n mynd i godi'r coesau lan a lawr. Gweitho cyhyred dwfn sydd yn y stumog. Ewch lawr gan bwyll, gwthio gwaelod y cefn mewn i'r mat, gwddwg yn hir, plygiad yn y coesau, rili bwysig bod hyn yn aros, ewn i lawr a lan. Nawr, mae'n holl bwysig, ewch ara bach, ond peidiwch a gadael gap rhwng y gwaelod y cefn a'r mat. Anadlwch. Nawr, cariwch chi mlaen. Dwi eisiau dangos i chi beth ddylech chi ddim wneud. So, chi'n gallu gweld bod y plygiad yn y coes yn aros yr un peth. Twtsio lawr, codi lan. Mae hwn yn wrong. Na gyd i chi'n neud yw plygu'r pengliniau fyna, so chi'n gweithio'r stumog. A mi chi'n gweithio'r transverses, chi'n gweithio'r pelvic floor. Cyhyred really dwfn. Da iawn chi, cariwch ymlaen, fi'n gwybod bod hyn yn anodd. Bron yna, ymlaciwch gwddf. Bron di gorffen. Da iawn chi. Dyma pullover. Felly, ni'n mynd i weithio'r cefn a'r stumog, ewch lawr gan bwyll, codi'r botel, gwrthio'r cefn mewn i'r mat, coes ydi plygu, breichiau lan gyda'i gilydd, dal y botel yn sownd, symud nôl a mlaen. Nawr, mae'n rili bwysig bod gwaelod y cefn di gwthio mewn i'r mat. Dim gap rhyngthoch chi a'r mat, please. Hefyd, rheolwch y symudiad araf. Gwnewch yn siŵr bod chi'n rili gweithio wrth bod breichiau'n mynd nôl. Chi'n gweithio'r stumog, chi'n gweithio'r lats, chi'n gweithio'r breichiau, chi'n gweithio'r ysgwyddau a'r cefn. Bwysig iawn rheoli'r symudiad. Anadlwch, daliwch ati, chi'n neud mor dda. Wrth i chi symud ymlaen ar yr ymgyrch, dwi am i chi ddefnyddio poteli dŵr mwy o seis, a mae'n bwysig bod chi'n rheoli'r symudiad pob tro. Da iawn chi, chi'n neud yn ffantastig. Chi'n gweithio'n rili galed, da iawn. Lawr a lan, rheoli'r symudiad, ysgwyddau i ffwrdd o'r clustia, bron wedi gorffen. 3, 2, 1. Rhagorol, da iawn chi. Da iawn, chi wedi gweithio mor galed. A nawr, mae'n amser i ni dawelu'r corff. Mae'n bwysig i ni dawelu'r corff fel bod ni'n gallu dod â chyfradd y galon lawr ac anadlu'n arferol. Felly, 4, 3, 2, 1. Ar ffordd arall. 4, 3, 2, 1. Da iawn, anadlwch at y breichiau nawr, ar draws y corff, dal yr ysgwydd. 4, 3, 2, 1. Lyfli, ar ochr arall. Stretch ar draws. Newch yn siŵr bod chi'n rheoli'r anadlu na. 4, 3, 2, 1. Lyfli, siglwch mas. At y coesau nawr. Felly, croesi'r coesau, cliniau yn gwynebu'r blaen. Roliwch lawr yn araf, anadlwch. Ymestyn y coesau, cefn y coesau sy'n cael y stretch fan hyn. Na ni, pidwch â phoeni os nag ych chi'n gallu plygu mor dwfn. 4, 3, 2, 1. Rolio lan yn araf. Y pen yw'r peth olaf sydd yn dod lan. Ysgwyddau. Wedyn y pen. Ffantastig. Ochr arall. Anadlwch. Cliniau i'r blaen. Rolio lawr. Timlwch y stretch.
Ewch mor bell a gallwch chi. 4, 3, 2, 1. Rolio lan yn araf unwaith eto. Y pen yw'r peth ola sy'n codi. Sgwydden nôl a'r pen. Da iawn. Coesau nawr. Blaen y coesau sef y quads. Gafel mewn cadar os oes angen. Pengliniau dy gilydd. Sefyll am y syth. Na ni, teimlwch y stretch. 4, 3, 2, 1. Lyfli. Ar ochr arall. Teimlwch y stretch. Na ni. 4, 3, 2, 1. Lawr â ni. Siglwch chi mas. Anhygoel. Da iawn.